Isa noqu vanua ko Viti, noqu vanua domoni, sa lasa kina na yaloqu. Isa na noqu yanuyanu, vakaciri loloma vei au na dui roka ni senikau. Viti na kemu itukutuku, sa vakadreta na lomaqu. Ni sa bula vinaka na turaga na marama, ka vaka kina vei kemuni na luveda kei na lewe ni matavuvale vakaPasifika, ko ni dau sema tiko mai ena veiyakavi ni Siga Vakaraubuka, ena kena mai rogoci tiko na domo ni kai yanuyanu. Ena noda gauna ni veiqaravi vinaka oqo eda na mai veivakananumi tiko kina ena vuku ni bula ni noda itokani dau ni veivakamarautaki kilai levu e Viti, Pasifika kei na veiyasai vuravura, na turaga mai na Vusa Ratu, vosa na gone turaga na Roko Tui Bau ena yanuyanu vakaturaga o Bau, Jese Mucunabitu. Lewe levu sara vei keda na kilai koya, vakabibi na gauna se tekivu qiniqini mai kina vei ira na tabavata. Ia levu vei keda da dau sikova vakalevu na siti levu e Suva, da dau kila tiko na Tiko's Floating Restaurant. Dua na vanua ka da dau rogoci kina vakalevu na veisere eso me vaka na Tropical Dawn, Stars Over Fiji, Fiji, You Fascinate Me. Ia ena noda gauna ni veiqaravi oqo ratou na mai veivakananumi tiko kina e vica na nona itokani ka ra qiriqiri vata mai ena dua na gauna, vakatalega kina vei ira na kilai koya vakavinaka kei na veika kece e sa mai cauraka ena vuku ni solisoli solia vua na Kalou na Tamada ena kena vakarogoi na vanua o Viti, ka vakasakiti talega kina na veisere eso e dau bulia na turaga vei keda oqo. Sere dau kauti keda vata mai vakananumi kina na vanua kei na veika bula. Laurai tiko kina e dua na turaga yalomalua, yalovinaka, dauloloma, ka sa mai biuti keda tiko ena vuku saka ni veikacivi ni Kalou na Tamada. Turaga kei na marama, oqo na veivakananumi me baleti Jese, Oh Fiji, You Fascinate Me, Mucunabitu. Sa vinaka, ena ikatolu ni siga ni vula o February, mai tarai Viti e dua na oloolo ena nona mai takali e dua na turaga vuku lelevu ena buturara ni vakatagi, lagasere kei na katukatu ni noda vanua ka vakatalega kina Pasifika. Nona sa mai biuti keda vakadua na turaga dau lagasere o Jese Mucunabitu. Ia keimami sega ni ciqoma rawarawa toka na nona itokani e Viti na itukutuku ni oloolo oqo, nona sa mai takali vakadua na neimami itokani oqo o Jay. Matai ni gauna au raici Jese kina se rogoci koya, au vakanananu lesu ena tekivu ni 1970 ena Talent Quest dau caka voli wavoki i Suva. Dua na gauna a caka tiko na Phoenix Theatre. A laga kina o Jese e dua na sere nei Engelbert Humperdinck. Dau taleitaka koya na mataqali ni sere vaya o Tom Jones, Dean Martin, o Andy Williams. Mai vica tale na Talent Quest caka i Viti na gauna ya a curuma tale ga na turaga oqo o Jese. A toso tiko na nona vakaitavitaki koya ni vakatagi. Au nanuma dua na gauna ya keitou a dau practice tiko e dua na vale mai Samabula East mai Nabua i Onata Street. Nodratou vale na veitacini na Ceba. Veibasai nodratou vale, dau toka nodratou vale o Jese, dau wavoki mai vakalevu, keitou dau mai jam toka i kea vakalevu so na sere na gauna ya. Ia au kila na katukatu o Jese ni oti mai na nona buli sere tiko e dua na turaga o Ted Beddoes, sa qai vaqara e dua me laga na nona sere. Au vakabauta ni drau donumaki Jese vinaka na gauna ya, qai veidonumaki vinaka na mataqali sere bulia na turaga o Mr Beddoes vata kei na domo tiko vei Jese. Na kena macala se kena result beka sa da kila tu. So levu sara sere totoka vaka na Heaven in My Fiji, Fiji How You Fascinate Me, na Tropical Dawn. Na sere oqo ra mai laukele levu sara e Viti kei na vei Pasifika, veiyanuyanu Pasifika, kei na taleitaki vakabibi vei ira na noda ra tu mai valagi. Dau sere tu ni vakanananu lesu mai noda. Ni vakarogoca na sere i Jese, e dua na turaga e vakaraitaka tiko ga na vanua e cavutu yani kina. Ena ni turaga mai Bau, ena nona dau boletaka ka lomana na nona vanua o Viti. Io, levu na gauna keitou dau qiriqiri vata ena veiyasai Viti, yasai Suva. Vakabauta turaga qo levu tale ga na gauna e gole yani kina i valagi, da veisureti vei ira wekada mai valagi. Turaga o Osooso Aratoka, dua na gauna balavu tale ga a mai vakatagi tiko ga ena Floating Restaurant vei Tiko, tekivu sara mai na gauna ya. Dua na gauna balavu vakatagi tiko kina na turaga qo Jese. Da kila na Tiko's Floating Restaurant e vanua taleitaki sara na tamata vakalasi ra dau lai vakayakavi kina. Dua na vanua levu ra dau gole i kea na ra lai vakarorogo tu vei Jese ena veiyakavi. Io, sa mai takali na wekada qo, dua na idabedabe levu sa lala tu qo na buturara ni lagasere e Viti. Kemudou vata tiko na itokani e Suva, i Viti, ena oloolo e tara tiko na matavuvale. Vakabibi vei iratou na nona matavuvale. Keitou, keimami nuitaka tiko ni sobu tiko na vakacegu ena gauna dredre eratou sotava tiko qo. Vinaka vakalevu. Luvuci au niu nanuma lesu na gauna koya. E rui tale o tu mai na lasa kece ga. Tu taudua tu, au nanumi au. Isa keu lewa na bula mo ni mai taukeni au. Tagi na lo meu voleka tiko ga vei kemuni. Au vakila vuna mo ni mai taukeni au. Mosita tu na kamica ni nomu ivakarau. Na dreva lo meu tuberi na kemu iserau. Vakalolomataki au, vorolaki au. Tamusuki noqu bula ena mosi ni nomu ivakarau. Nuitaka ni ko na laki kune marau ki na bula ko digitaka, o ni nomu biuti au. Tagi na lo meu voleka tiko ga vei kemuni. Au vakila vuna mo ni mai taukeni au. Mosita tu na kamica ni nomu ivakarau. Gadreva lo meu tuberi na kemu iserau. Gadreva lo meu tuberi na kemu iserau. Vinaka vakalevu. Jese Mucunabitu. Isa, sa qai mai gole tu na turaga domo rogorogo vinaka dina. Keirau a se veikilai sara mai ena yabaki 1970, ena gauna e a qaqa kina na veisisivi sere ni Jesse's Talent Quest. Au a qai veisisivi tale ga ena yabaki 1971, ka leqa ga niu a mai taura na ikatolu ni icovi. Sega ni tao ni rau dau veiwasei, ka ni vakabibitaki tiko ga na kena dau nanumi ko ira na lewe ni vanua me baleta na sere e dau lagati. E dau tarai ira ke lagati sara ena kena ivakatagedegede i cake me rau salavata kei na qaqana. Oqori e maqosa sara kina o turaga naita. Me vaka niu a lewe ni matabani ni mataivalu, ka tiko tale ga na nona dau lagasere tu ena Tiko's Floating Restaurant, e dau sureti au me keirau bau dau lai veitogoni tu kina, ka wasea mai vei keimami na rogo totoka ni domomuni, rui mosimosi dina. E sega ni dau taucoko na veisoqo au dau donumaka ena veivanua tani au taleva ni vakayacori, ke sega ni dau vakatagitaki na nomuni sere. Mai na yatu Tokalau e Loma, Mereke, Peritania ka kauta sobu mai ki na wasa Pasifika. Taucoko na kena ituvaki o Viti ni dau vakatarataki toka ena domo ni sere nei Jese Mucunabitu. Vinaka vakalevu ena nomuni mai wasea na taledi, ka na kunei dredre tale me dua e tauvata na taucoko ni domomuni naita. Ni sa moce. Veivanua au dau sotota voli, toro cake o Labasa ena soli. Au sobu ki vanua ena bogi, au sota kei ratou na rosi. Maludravia ka ra qai matamomosi. Sa dina ni vakaitaukei o Vulovi. Isa, so na siga au loloma bibi, niu dau tadrai kemuni o Leni, noqu iloloma sobu ki Botoniwavu. O Vulovi a vanua leinisalusalu. Na yacadra au na sega ni tukuna. Au na qai talanoataka vakamalua. De se wale noqu vakabauta ena vuku ni tekiteki vulavula. Isa, so na siga au loloma bibi, niu dau tadrai kemuni o Leni, noqu iloloma sobu ki Botoniwavu. O Vulovi a vanua leinisalusalu. Isa, so na siga au loloma bibi, niu dau tadrai kemuni, o Leli, noqu iloloma sobu ki botoniwavu. O Vulovi a vanua lei ni salusalu. O Vulovi a vanua lei ni salusalu. O Vulovi a vanua lei ni salusalu. Ni bula saka na turaga kei na marama, ni vakarorogo saka tiko mai na iDomo ni Veiyasana ena Pasifika. Na yacaqu o Josaia Raiyawa. Au a vakaitavi saka tiko mai vakabalavu ena tabana ni saravanua ena noda vanua lomani o Viti. Na kena vunautaki tiko na itukutuku vinaka me baleta na noda vanua ena loma ni 32 na yabaki. Vakalekaleka sara, mai semati saka tiko na veiwekani vata kei na wekada sa mai takali qo na nona bula, na turaga naita Jese Mucunabitu. Vakavinavinakataka saka vakalevu na itavi mai vakaitavitaki kina na turaga qo. Vuqa na ka sa vakacoroti mai na turaga qo, e sega ni veiraurauti na yalo ni vakavinavinaka se na sosomi vakayacori na nona bula. Au vosa sara tu ga qo mai na vu ni yaloqu noqu wasea tiko na tikina qo. Da mai marautaka ga na nona sere, marautaka na nona vakaitavitaki koya. Io, na kena isosomi vua e, au vakabauta se sega sara. Wili tale tu ga kina o ira na wekada, na o ira semata vata mai na nodra iqaiqai ni dau buli sere, dau lagata na veisere totoka ka dau dregata mai na yalo ni tamata meda dau vakananuma so na veika vakanananu vinaka meda veivueti kina ena itosotoso oqo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga naita, vinaka vakalevu. Au vakabauta ke dua na sala da rawa ni veivuke sara kina vakalevu o keda na vakarorogo tiko na veiyasai Viti. Da tekivu kidava na itavi ni cakacaka levu era cakava tiko o ratou na February. O ratou lewena saka tiko na turaga oqo e dua na gauna balavu au vakabauta. Na kena taqomaki me maroroi na nodra cakacaka na o ira na dau lagasere na noda vanua o Viti. Da tauca dua na sede lailai meda vakaitavi kina na kena qaravi tiko na noda the annual fee. Noda vakarorogo tu vua na nodra sere na retio se na retio yaloyalo se na sikidri e dau caka tu ga na veikoro se na veivanua. Oqo na sala da rawa ni veivuke kina vei ira. Au via vakadretaka sara ga vakavinaka e baleta ena vovodea na noqu mai vakaisaisa tiko na mataka vinikua. Keda sega ni raica sara vakatitobu na itavi bibi era mai vakaitavitaki ira era na dau ni sere me vataki Jese Mucunabitu. Ni qai na vakacegu Jese. Ni qai na vakacegu. Na vakacegu. Before I sing this song, I'd like to make a point of thanking the late Roko Tui Loma, Ratu Sireli Racule, and his family for allowing me to stand up here and sing this beautiful song. Niu dau raica na veisenikau, au dau nanumi kemuni. Mo ni bau nanumi au. Masulaki tiko ga. Au sa mai tu tani tu e. Ni sa bula vinaka na wekaqu, na noda ena sigalevu ni siga nikua. Au vakabula tiko yani mai Nuku'alofa e Toga. Na yacaqu o Iliesa Tora. Au dua tale ga na noda keimami sa mai tiko ena matanitu o Toga ena veiqaravi kei na cakacaka. Au dau vakamuria tu na turaga mataqali ka sema tale ga ena loma ni matavuvale ena vukudratou na tukaqu mai Natili mai Tailevu, ka sa mai kacivi koso toka na nodra bula ena vica na siga sa oti. Jese Mucunabitu e dua eda kila vakavinaka sara ena buturara ni lagasere kei na vakatasuasua ena noda vanua. Dua na domo e kilai levu, dua na domo e sa rogo levu tale ga ena noda vanua, vaka sara tale ga kina ena wasa Pasifika kei na veiyasai vuravura tale eso, ka levu sara na nona sere dau taleitaki ena nona dau lagata na veisere eso me baleti Viti, vakavavalagi, vaka tale ga kina ena noda vosa vakaviti. Dua saka tale ga e dau dusidusi tu ni sasaga kei na rawaka vei ira na noda dau lagasere era sa qai tubu cake tiko ena noda vanua, ka ra sa qai vou tale tiko ga ena buturara ni lagasere kei na vakatasuasua. Gole tiko gona kina ena yakavi vinaka ni siga nikua na vakanuinui vinaka ki na loma ni matavuvale. Masu tiko ni na sobu tiko na kalougata kei na vakacegu ena loma ni matavuvale. Ra gole tale tiko ga ena vakacegu na turaga mataqali sa mai biuti keda. Me vaka ni kila vinaka tiko, Tau Gebi, dua Au kila ni vuqa sara vei keda eda dau raici koya cake ena buturara ni vakatasuasua kei na lagasere ena noda vuravura, ena noda vanua. Sa mai kacivi koso tiko na nona bula. Ka sa gole tu ga na vakanuinui vei kemuni kece sara na weka, na veitokani, na lewe ni soqosoqo ni dau vakatasuasua, dau lagasere ena noda vanua, ni da na veitokonitaka tiko na veisasaga yaga sa dau saga tu na turaga mataqali sa mai leqa, ka da na tomana tiko na cakacaka yaga ni veivakamarautaki ena vanua duidui eda dui bula saka tiko kina. Koya saka yani na itavi lekaleka mai Nuku'alofa ena yakavi vinaka ni siga nikua, ena siga levu vinaka ni siga nikua, ka sa gole tu ga na vakanuinui vinaka ki na loma ni matavuvale ena siga edaidai. Sa i koya saka ya na domo ni kai yanuyanu ena vatavata ni veiqaravi na qo na PMN Fiji ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika12 ni siga ni vula o February, 2021. Turaga kei na marama, sa nuitaki ni na toso vinaka tiko ga na qaravi tavi ena vuku ni matavuvale, na lotu kei na vanua. Me yacova na noda gauna ka tarava, nomuni dauniveiqaravi Kelepi Abariga mai na Tokalau e Loma kei vuravura, ni sa tei moce toka mada.